So, mitten im Gefecht. In Half-Life 2. Mal schauen, ob wir das Lambda-Zeichen noch holen können. Ja, wir können. 25. Und der Weg rauf. Ah, wir sind doch schon eins weiter oben. Hä? Ah. Ah. Oh. Egal. Egal, was das ist. Ah, das ist auf jeden Fall eine gefährliche Mine. Jetzt ist es mini gefährlich Mine. So, ich hoffe eigentlich jetzt wieder ein bisschen auf Energie. Das wäre noch recht sozial von dem Spiel. Ja. Aha. Follow Freeman. Neues Kapitel, neues Level. We got split up by snipers, and he's pinned down in a warehouse up ahead. Go ahead, he's relying on you. Okay, ich gange. You lead the way. Ein Sniper, hast du gesagt. Dr. Freeman, I'm coming with you. Alles klar. So ein Idiot. Oh, zwei. Oh. Die dort, die Viechers, die. Wie sind wir fies reinzustürmen können, da wir in so einem WC ist? Ah. Wo? Help! Help me! It's only safer down here. Little we know the place. Ah, du redest mit mir, du siehst so tot aus. The rest of them headed upstairs. They took their chances with the snipers. I guess they're still up there. Und wegen was bist du so? Aha. Ja. Oh. Gott! Ui, du. Ja, das meine ich mit Horrorelement in Half-Life 2. Ich verschrecke nach dem dritten Mal durchspielen immer noch. Das erste Mal noch viel schlimmer gewesen, natürlich. Oh Gott. Ah, jetzt habe ich die Tür einfach aufgemacht. Ah. Oh. Nein. Sehr schön, aber jetzt kommt der Sniper gerade recht, ehrlich gesagt. Ja, super. Wo laufst du? Also dort vorne hat es Granaten. Nein. Leck, bin ich schlecht. So, jetzt aber. Ja, Mann, so muss man es angehen. Nicht vor den Scharfschützen flüchten, sondern die angreifen. Ja. Aber was rufst du over here? Wo bist denn der over dort? Oh. Au, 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 au. Fieses schwarzes Ding. Oh, nein, da hat's noch mal einen drin. So. Jetzt holen wir nochmal. Ja, schiess doch nicht. Ja. Jetzt sieht er wahrscheinlich genau noch meine Füße. So. Jetzt. Oh, nein, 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 nein. Oh nein! Minor lacerations detected. Warning. Blood toxin levels detected. Emergency. User death imminent. Signs are dropping. Drecksvieh. Also ich muss zu dem führen, weil der hat, glaube ich, einen Sniper für mich. Ist das so? Gordon, take out these snipers, would you? Nicht? Hey, look at the grenades, would you? Aha. All right, thanks, Gordon. Now let's clear out of here. Ah, das war der Barney gewesen. Ich habe es gar nicht gecheckt. Hey Barney. Barney Stinson. Hä? Barney Stinson! Barney Stinson! Barney Stinson. Er hat so ein cooles Vorstellungsvideo. Ah genau, jetzt müssen wir da durch. Hä? West Side, ich würde gerne dort hingehen. Barney. Come on. Follow me. Schade. Let me get this gate. My civil protection status still gives me limited clearance. Did you hear a cat just now? Damn thing Cat? haunts me. Wow. Ja, super. Aha, gut. Alles cool. Ey, ich hab's doch getroffen! Und schon wieder Telefon. So, weiter geht's. Ja. Ja, du kannst mich eh nicht töten, also was willst du, hey? So ein Drecksding. Lade Daten. Los. Okay. Sieht mal sicher aus. Ich frage mich, was die explodierenden Fässer da sollen. Ja, tot für mich. Ich mache Neuladen. Hure Seich, kann es doch nicht sein. Zwar so viel habe ich gar nicht verloren. He? Ich habe doch auch wenig Energie gehabt. Ah, Mist. Nein. Nein. Das ist immer noch praktisch, wenn man es gerade sieht, kann man es gerade päckeln. Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Schneller, schneller, Let me get schneller, this gate. schneller. My civil protection status still gives me limited Ja, los, dein Status. Did you hear a cat just now? Nein, ich habe keine Katze gehört. Wow. Ah, so sieht das aus. So, jetzt aber. Gordon! Ja. Du kannst den Boden putzen mit deinem Bauch. Also. Machen wir den Anfang mal mit einer Granate. Hoffen, dass das Türmchen umgeht eigentlich. Kann's nicht kommen. Bring it on! Haha. So geht's doch schon viel besser. There's an old building up ahead, a bank or a museum or something like that. Whatever the hell it used to be, now it's a nexus for Overwatch in City 17. It's the main source of pain for this part of town, thanks to a huge suppression device. It's raining down hell from the roof of that place. Okay, ja, dann müssen wir den Unterdrücker platt machen. Aha. Ah, dort oben drauf ist er wahrscheinlich. Hä? Was ist denn ein Unterdrücker? There it is, the Overwatch Nexus. Das ist echt die Helikopter-Unterdrücker. Big time. You can sort of see the gate from here, street level. We'll have to get in that building to open the gate. Even then, the suppression device will suppress anyone coming through unless we shut it down. Okay. Let's go! Let's go! Ja, wo durch? Da durch? Runtergumpeln? Wohl eher nicht, hä? Mit runter. Hä? Nein, es muss irgendwo da sein. Hoppla, ja. Finde ich eben auch, hoppla. Ich muss wirklich durchs Fenster raus, oder was? Ah, pff. Ja, ich bin so ein Huschi. So, gerade unsere Fluchtweg sichern. There's that gate I was telling you about. We'll have So, jetzt to get it open ui, if we du. get it open. Ja, eben die Schüsse, die sind auch vom Unterdrücker. So. Ja. You're not gonna hurt that thing from down here, Gordon. We'll have to shut it down from inside. Das Teil dort ist es, glaub ich. Schau, dort oben kommt der Strahl raus und nachher schlägt er oben runter. Bäh. Ja, das ist dein Problem. Au. Schmerz! Nein. Übelst verletzt. Yes! Schön. Ja, gell, finde ich ja genau. Sehr fantastisch. Nur leider hat es keine Rüstung, nichts da. Und schnell zum Bunker! Oh. So. Der Part ist auch vorbei. Wie es weitergeht, ob wir es dort ins Rathaus hinein schaffen oder nicht, wir werden es sehen. Peace!